El fuego devoraba la catedral como si el diablo mismo hubiera encendido las velas de su ira eterna. Mi mejor amiga de la infancia, Ángela, gritaba mi nombre desde la multitud, su voz rompiéndose como cristal bajo mis botas de bombero, pero yo no podía girarme, el humo me ahogaba, y en mis brazos cargaba a la mujer que ella amaba, la que me llamaba esposa. En secreto. Aquella noche en Salamanca, el infierno no estaba en las llamas, sino en el triángulo de mentiras que nos había unido desde niñas. Me llamo Victoria, y en aquellos días de 2025, era bombero en Boston, pero mi corazón nunca dejó de arder por las calles empedradas de Salamanca, donde todo comenzó. Habíamos crecido juntas, Ángela y yo, en un barrio obrero al borde del Tormes, donde las procesiones de Semana Santa eran el único lujo que conocíamos. Ella con su risa que sonaba a campanas de la catedral, y yo, la chica rebelde que trepaba tejados para robar manzanas de los huertos conventuales. Éramos inseparables como el vino y el pan en una mesa castellana. Ella soñaba con ser pintora, capturando los ocres del atardecer salmantino en lienzos que olían a trementina, yo con ser la heroína que apagaba los fuegos que la vida encendía sin piedad. Pero la vida, esa zorra caprichosa, nos separó a los 18. Yo huí a Estados Unidos, atraída por el sueño americano de uniformes relucientes y sirenas que ululaban como lobos en la noche. Boston me recibió con su frío punzante, sus rascacielos que arañaban el cielo gris, y un trabajo que me hacía sentir invencible, bombero en el departamento de bomberos de la ciudad, apagando incendios en barrios irlandeses donde el humo olía a whisky y resentimiento. Ángela se quedó en Salamanca, estudiando bellas artes en la universidad, pintando murales que hablaban de amores imposibles y sombras alargadas por la Plaza Mayor. Nos escribíamos cartas al principio, largas misivas perfumadas con lavanda que ella enviaba desde la vieja estafeta de la calle Zamora. «Te echo de menos, Vic», decía siempre al final, con esa caligrafía suya que parecía un vuelo de golondrinas. Años después, en el verano de 2025, volví. No por nostalgia, sino por una llamada desesperada de Ángela: «Ven, por favor. Mamá está enferma y hay algo que necesito contarte». Su voz temblaba como las hojas de los chopos en el río, y yo, que siempre había sido su escudo, compré un billete de avión con el corazón latiendo como un tambor de procesión. Aterricé en Madrid y tomé el tren a Salamanca, viendo cómo el paisaje se volvía familiar, los campos de cereales dorados bajo un sol que castigaba como un amante celoso, las torres romanas asomando como dedos acusadores. La encontré en el café de la Plaza del Peso, ese rincón eterno donde las mesas de mármol guardaban confidencias de generaciones. Ángela había cambiado, a sus 28 años, su belleza era más afilada, como un cuchillo toledano. El cabello negro le caía en ondas hasta la cintura, enmarcando un rostro pálido donde los ojos marrones brillaban con una tristeza que no reconocí. Vestía un vestido de lino blanco sencillo pero elegante, con un collar de cuentas de coral que le había regalado yo en mi última visita. Me abrazó con fuerza, oliendo a jazmín y a óleo fresco, y por un instante fuimos niñas de nuevo, correteando por las callejuelas del barrio del Hoyo. «Victoria, gracias por venir», murmuró, separándose solo lo justo para mirarme. Sus manos temblaban en mis hombros y noté un anillo plateado en su dedo anular, un diseño intrincado de enredaderas que no recordaba. «¿Has traído tu uniforme de bombero? Siempre me ha gustado cómo te queda, como una guerrera de las leyendas celtíberas». Reí, pero el sonido salió forzado. «Lo dejé en Boston. Aquí soy solo Vic, que te robaba caramelos de la convento de las Hérseles». Nos sentamos, pedimos 2 cafés con leche y torrijas, porque en Salamanca, incluso el dolor se endulza con canela y miel. Hablamos de todo y de nada, de mi vida en la estación de bomberos, donde las noches eran largas y los sueños cortos, de su galería en el centro, donde exponía cuadros que retrataban mujeres entrelazadas en abrazos que parecían promesas rotas. Pero evitó el tema de su madre, y yo no insistí. En cambio, mencionó a alguien, conocí a alguien, Vic. Se llama Elena. Es todo para mí. Elena. El nombre cayó como una piedra en el Duero, creando ondas que me ahogaron por dentro. No la conocía, pero ya la odiaba irracionalmente, como se odia al intruso que roba el sol de tu jardín. Ángela describió su encuentro en una exposición en Madrid. Elena, una escritora de novelas románticas con raíces en Andalucía, de 30 años, con ojos verdes como los olivos sevillanos y una risa que curaba heridas. Es intensa, Vic. Me hace sentir viva, como si el mundo fuera un lienzo en blanco.
Y entonces con una sonrisa tímida, añadió, quiere conocerte. Dice que eres legendaria en mis historias. La esposa de mi corazón, bromea ella. ¿Esposa? La palabra me golpeó como un chorro de agua a presión de mi manguera en un incendio. Me quedé helada, el café quemándome la lengua. ¿Esposa? ¿Qué demonios significa eso? Ángela rió, un sonido nervioso que no llegaba a sus ojos. Es su forma de decirlo. Sabe lo mucho que te quiero, lo que has sido para mí. Como familia, ¿sabes? La hermana que nunca tuve, pero más. Hice un esfuerzo por sonreír, pero por dentro algo se resquebrajaba. Aquella noche en la casa familiar de Ángela, un piso antiguo en la calle Libreros, con vigas de madera que crujían como confesiones, conocí a Elena. Entró como un vendaval del sur, alta, de curvas generosas envueltas en un vestido rojo que recordaba las fiestas de ferias andaluzas, el cabello rubio ceniza recogido en un moño desordenado, y una sonrisa que iluminaba la penumbra de la sala. Victoria. La famosa bombera de Boston. Ángela no para de hablar de ti. Me besó en las mejillas, su perfume a sándalo y salmarina invadiendo mis sentidos, y en ese instante sus ojos verdes, profundos, con un toque de malicia se clavaron en los míos. Encantada, esposa. La palabra salió casual, como un susurro juguetón, pero me dejó sin aliento. Ángela no pareció notarlo, estaba ocupada sirviendo vino de Ribera del Duero, charlando sobre la enfermedad de su madre, un cáncer que se extendía como hiedra venenosa por sus pulmones. Elena se sentó a mi lado en el sofá, demasiado cerca, su rodilla rozando la mía accidentalmente, o eso creí. Hablamos de todo, de mi vida en Boston, donde el acento bostoniano me hacía sentir extranjera incluso en mi propia piel, de sus libros, que vendían miles de copias sobre amores prohibidos en las costas de Cádiz. Pero bajo las palabras había una corriente subterránea, un pulso que aceleraba mi corazón como la sirena de una ambulancia. Esa primera noche, mientras Ángela dormía exhausta en su habitación, Elena y yo nos quedamos fumando en el balcón, mirando las luces de la Universidad de Salamanca parpadeando como estrellas caídas. Cuéntame de ti, Victoria, dijo ella, exhalando humo hacia la noche. Ángela dice que eres la mujer más valiente que conoce. Que salvas vidas como si fueran tuyas. Su voz era ronca con ese acento andaluz que arrastraba las erres como caricias. Le hablé de los incendios, de aquel en el barrio de Charleston, donde saqué a una niña de entre las llamas, su mano pequeña aferrada a la mía, de las noches en que el humo me hacía soñar con fantasmas de Salamanca. Y entonces, sin previo aviso, ella se inclinó y murmuró, «Sabes, cuando Ángela habla de ti, lo hace con ojos de enamorada. Pero yo te veo y pienso en lo que podría ser». Sus labios rozaron mi oreja, un roce fugaz que me erizó la piel. Me aparté el corazón martilleando. «¿Qué estás haciendo, Elena?» Ella sonrió, esa sonrisa de esfinge que guardaba secretos. «Nada que no haya soñado, bombera. Solo. Reconozco a una alma gemela cuando la veo». Huí al dormitorio de invitados, el cuerpo temblando no de frío, sino de una traición que aún no entendía. ¿Era esto el comienzo de algo, o el fin? En la oscuridad oí risas ahogadas desde la habitación de Ángela, su voz, suave y juguetona, mezclada con la de Elena. Y por primera vez sentí celos no por Ángela como amiga, sino como algo más profundo, enterrado desde nuestra infancia compartida. Los días siguientes fueron un torbellino de emociones contenidas, como la tormenta que precede a la procesión del Viernes Santo. Ayudé a Ángela con su madre en el Hospital de Salamanca, un edificio moderno que contrastaba con las fachadas barrocas de la ciudad. Doña Carmen, con su cabello blanco como la nieve de la Sierra de Francia y ojos que habían visto demasiadas misas, me tomó la mano una tarde. «Cuida de mi niña, Victoria. Elena es fuego, pero tú eres el agua que lo apaga». Sus palabras, débiles pero certeras, me dejaron un nudo en la garganta. Ángela estaba al borde del colapso, pintaba furiosamente en su estudio, lienzos salpicados de rojos y negros que gritaban su dolor, mientras Elena la consolaba con abrazos que parecían posesiones. Pero Elena era un enigma. Me buscaba en momentos robados, en la cocina, mientras preparábamos paella con arroz bomba y azafrán que teñía todo de oro, en el río Tormes, donde paseábamos fingiendo normalidad, pero sus dedos rozaban los míos al tirar piedras al agua.
Dime la verdad, Victoria, me dijo una tarde sentadas en el puente romano, con el sol filtrándose a través de los arcos como rayos de confesionario. ¿Alguna vez has amado a Ángela? No como amiga. ¿Como mujer? La pregunta me dejó muda. Recordé las noches de adolescentes durmiendo en la misma cama durante las fiestas de la Virgen de la Vega, su cuerpo cálido contra el mío, sus susurros sobre sueños compartidos. Había sido amor, sí, un amor tierno y confuso que enterré bajo capas de negación cuando me fui a Boston. Eso fue hace mucho, respondí, la voz ronca. Ahora es diferente. Ella rió suavemente, pero sus ojos decían lo contrario. El amor no se apaga, Vic. Solo se esconde como el fuego bajo la ceniza. Aquella confesión abrió las compuertas. Empecé a notar las grietas, las miradas de Ángela cuando Elena y yo hablábamos demasiado tiempo, un destello de inseguridad en sus ojos marrones, las noches en que Elena se escabullía al balcón para llamarme, su voz un hilo de seda en la oscuridad. Ven a Madrid conmigo después del funeral, me propuso una noche mientras Ángela dormía. Dejemos que ella sane. Nosotros podríamos ser algo real. Sus palabras eran tentación pura, envuelta en el aroma de su perfume, y por un instante imaginé una vida lejos de las sirenas de Boston, nosotras dos, en una casa andaluza con patio de azulejos pintando y escribiendo bajo olivos centenarios. Pero el conflicto estalló como un incendio forestal en la Sierra de Francia. Fue durante la exposición de Ángela en la galería de la calle Toro, una noche de julio donde el aire olía a jazmín y a vino tinto. La sala estaba llena, artistas locales con barbas desaliñadas, profesores de la universidad citando a Unamuno, y en el centro, el lienzo estrella, un retrato de 3 mujeres entrelazadas, sus rostros borrosos pero inconfundibles, Ángela, Elena y yo, un triángulo de sombras y luces que gritaba traición. ¿Qué es esto?, le pregunté a Ángela en una parte, el corazón acelerado. Ella se sonrojó ajustándose el vestido negro. Es nuestra historia, Vic. Lo que fuimos, lo que somos. Elena, radiante en un traje sastre que acentuaba su figura, se acercó entonces, una copa en la mano. Es hermoso, ¿verdad? Tú la protectora, Ángela, la musa, yo, la intrusa. Su tono era juguetón, pero sus ojos me desafiaban. La multitud aplaudía, pero yo sentía el peso de las miradas, amigos comunes de la infancia que susurraban sobre el secreto de las 3. Esa noche, después de la inauguración, en el piso, la verdad salió a borbotones. Ángela, ebria de vino y emoción, nos confrontó en la sala. He visto cómo os miráis. Como si yo no existiera. Lágrimas corrían por sus mejillas, manchando el maquillaje. Elena palideció, pero yo exploté. No es lo que piensas. Elena me ha dicho cosas, pero yo no terminé. Ángela rió amargamente, un sonido que heló la habitación. Cosas. ¿Cómo llamarte esposa? ¿Cómo besarte en el balcón anoche mientras yo lloraba por mi madre? El mundo se detuvo. Elena me había besado un beso fugaz, desesperado, bajo la luna salmantina, y Ángela lo había visto todo desde la ventana. La traición fue un puñal. Elena sollozó arrodillándose ante Ángela. Lo siento, amor. Fue un error. Victoria es como un imán. Pero te amo a ti. Yo, paralizada, sentí el peso de mi silencio, había correspondido ese beso, en el fondo de mi alma, porque Elena despertaba en mí lo que Ángela había dormido. Sal de aquí, Victoria, espetó Ángela, su voz quebrada pero firme. Vuelve a tu Boston y tus fuegos. Aquí solo quemas lo que tocas. Huí a la calle, las lágrimas mezclándose con la lluvia repentina que azotaba Salamanca como lágrimas de los santos. Corrí hacia el río donde el Tormes rugía en la oscuridad, y me senté en el puente empapada, recordando nuestra infancia, promesas susurradas bajo las estrellas, juramentos de lealtad eterna. ¿Cómo habíamos llegado a esto? El secreto de Elena, su obsesión por mí, nacida de las historias idealizadas de Ángela, había envenenado todo. Y yo, cobarde, había dejado que creciera. Los días siguientes fueron un purgatorio de silencio y arrepentimiento. Me quedé en un hostal cutre cerca de la Puerta de la Merced, un agujero con paredes enmohecidas que olían a siglos de viajeros olvidados. No volví al piso de Ángela,
en cambio, deambulaba por Salamanca como un fantasma, por la Casa de las Conchas, donde las vieiras talladas me recordaban conchas marinas que nunca vi en Boston, por el huerto de Calisto y Melibea, sentándome en los bancos donde los amantes de la Celestina susurraban traiciones eternas. Mi teléfono vibraba con mensajes de Elena: por favor, hablemos. No fue solo un beso. Es más profundo. Los borraba sin leer, pero cada notificación era un pinchazo en el pecho. Ángela, en cambio, me bloqueó. Su silencio era ensordecedor como el rugido de un incendio antes de que las llamas lo consuman todo. Fui al hospital a ver a doña Carmen, que yacía en una cama rodeada de tubos y monitores que pitaban como relojes de arena. Me miró con ojos nublados por el dolor. Mi niña sufre, Victoria. Por ti. Por Elena. ¿Por qué lo hicisteis? No pude responder, las palabras se atascaban en mi garganta como humo inhalado. En cambio, le conté historias de Boston, de rescates en la nieve, de compañeros que se convertían en familia. Eres fuerte, Vic, me dijo ella apretando mi mano. Pero la fuerza no es solo apagar fuegos. A veces hay que dejar que ardan para renacer. Salí del hospital con el alma hecha jirones y allí, en el pasillo estéril, me encontré con Elena. Estaba demacrada, el maquillaje corrido como ríos de barro en su rostro andaluz, el vestido rojo ahora arrugado y manchado. No puedo perderla, Vic, sollozó aferrándose a mi chaqueta. Pero tampoco puedo mentirte. Desde que Ángela me habló de ti, la heroína, la confidente, la que siempre estuvo ahí, te imaginé. Y cuando te vi, fue como si el destino me diera un guión que no pedí. Sus confesiones eran un torrente, había empezado a escribir una novela sobre nosotras tres, un triángulo de pasiones en Salamanca, pero la ficción se había filtrado a la realidad. El beso había sido el clímax que no pudo resistir. ¿Y Ángela? ¿La amas o era solo un lienzo para tu historia?, le espeté, la ira bullendo como lava. Ella negó con la cabeza, lágrimas cayendo. La amo, pero no como a ti. Contigo sería real, crudo como un incendio que no se apaga. Sus palabras me tentaron de nuevo, ese abismo de lo prohibido que siempre ha atraído a las almas inquietas como la mía. Por un momento la abracé sintiendo su calor contra el mío, el pulso de su corazón sincronizándose con el mío. Pero me aparté. No soy tu musa, Elena. Soy la amiga que traicionó a su mejor amiga. Y eso no se redime con besos. Regresé al hostal, pero el sueño no llegaba. En su lugar, vinieron los recuerdos, la primera vez que Ángela me besó, a los 16, en el desván de su casa durante una tormenta. Fue torpe e inocente, un roce de labios que sabía a chicle de fresa y promesas. No se lo digas a nadie, Vic, había susurrado ella, riendo nerviosa. Es nuestro secreto. Lo guardamos enterrado bajo capas de amistad y negación, porque en Salamanca de aquellos años, el amor entre mujeres era un susurro en las sombras de la catedral, no un grito en la plaza. Yo me fui a Boston para escapar de eso, de ella, de mí, pero el fuego siempre regresa. El clímax llegó una semana después, durante el entierro de doña Carmen. La misa en la iglesia de San Esteban fue un ritual de dolor colectivo, velas parpadeando en la penumbra, incienso que flotaba como niebla, y el sacerdote entonando salmos que hablaban de redención. Ángela estaba destrozada, vestida de negro como una viuda de las antiguas castas, su melena cubriendo un rostro hinchado por el llanto. Elena estaba a su lado, sosteniéndola, pero yo me mantenía al fondo, invisible entre los dolientes. Cuando el ataúd descendió a la tierra en el cementerio de Tavera, bajo cipreses que susurraban lamentos, Ángela se derrumbó. Corrí hacia ella, instinto puro de bombero, y la sostuve mientras sollozaba contra mi pecho. Lo siento, Vic, murmuró entre hipos. Te eché la culpa, pero era yo. Yo te empujé hacia Elena con mis historias. Siempre supe que te quería más que como amiga. Sus palabras fueron un rayo en la tormenta. La miré atónita mientras la lluvia fina mojaba nuestras caras. ¿Qué? Ella asintió, los ojos rojos fijos en los míos. Desde niñas. Pero tenía miedo. En Salamanca el amor así. Es un escándalo. Por eso te dejé ir. Y cuando conocí a Elena, pensé que podía olvidar. Pero ella vio en ti lo que yo reprimí. Elena se acercó entonces, el rostro pálido como la cal de las tumbas.
Ángela me lo contó todo anoche. Su secreto, nuestro secreto. La traición se multiplicó, no era solo el beso, sino que Ángela había orquestado parte de esto, un sacrificio para liberarnos. Quería que fueras feliz, Vic, explicó Ángela, su voz un hilo. Incluso si era con ella. Pero Elena negó. No. Yo lo compliqué todo. Te llamé esposa porque en mis sueños, lo eras tú, no ella. El triángulo se rompió allí, bajo la lluvia salmantina, con el eco de las campanas del cementerio marcando el fin. Ángela se apartó caminando hacia la salida con pasos tambaleantes, dejándonos a Elena y a mí en el barro emocional. Elige, me dijo Elena, su mano en mi brazo. O ella, o yo. O ninguna. El peso de la decisión me aplastó, salvar la amistad eterna con Ángela, o abrazar el fuego nuevo con Elena, sabiendo que destruiría todo. Elegí el silencio. Dejé que Elena se fuera sola, y seguí a Ángela hasta su casa. La noche fue larga, confesiones a media voz en la cocina, té de manzanilla humeando entre nosotras. Te amo, Vic, admitió ella finalmente, su mano en la mía. Pero no como antes. Ahora es diferente. Maduro. Yo asentí, el corazón dividido. Yo también. Pero Elena. Ángela sonrió tristemente. Déjala ir. Salamanca no es para triángulos. Es para duetos. Al amanecer, Elena nos dejó una carta en la puerta, perdón por encender el fuego equivocado. Volveré a Andalucía, a escribir sobre lo que perdí. Cuidaos, esposas. La palabra dolía menos ahora, un eco de lo que podría haber sido. Pero el verdadero conflicto ardía en mí. ¿Podía Ángela y yo reconstruir lo nuestro, sin las sombras del pasado? ¿O el beso con Elena había cambiado todo para siempre? Con el funeral atrás, Salamanca se convirtió en un laberinto de recuerdos y remordimientos. Ángela se refugió en su estudio pintando con furia, lienzos donde mujeres de rostros abstractos se desgarraban entre abrazos y despedidas, colores que sangraban del azul del Tormes al rojo de la ira contenida. Yo, incapaz de volver a Boston sin resolver esto, me quedé, trabajando como voluntaria en la estación de bomberos local, un edificio austero en las afueras, con mangueras enrolladas como serpientes dormidas y un olor eterno a caucho y adrenalina. Apagar fuegos reales me distraía de los internos, un incendio en un almacén de vino cerca de la estación de tren, donde las botellas estallaban como bombas de cristal, un conato en las murallas, donde el viento del norte avivaba las llamas como un aliento diabólico. Pero las noches eran peores. Dormía en el sofá del piso de Ángela, escuchando su respiración irregular desde la habitación contigua, preguntándome si soñaba conmigo o con Elena. Hablábamos poco al principio, frases cortas sobre la comida fabada asturiana que cocinábamos juntas, recordando a doña Carmen, o sobre la ciudad, que en agosto se vaciaba como un convento en vísperas. La gente huye del calor, decía Ángela, abanicándose con un catálogo de la galería. Pero el verdadero calor está dentro. Una tarde, mientras paseábamos por los jardines de Baldo, esos oasis verdes salpicados de estatuas renacentistas, el dique se rompió. Nos sentamos en un banco bajo un plátano centenario, el sol filtrándose en motas doradas como confeti de fiesta. Cuéntame de Elena, pedí, rompiendo el hielo. Ángela suspiró arrancando una hoja del césped. La conocí en una lectura en Madrid. Sus palabras eran como poesía andaluza, llena de pasión y melancolía. Pensé que podía llenar el vacío que dejaste tú. Sus ojos se nublaron. Pero solo fue un parche. Tú eras el fuego original. Confesé entonces mi parte, como el beso con Elena me había revuelto, despertando dudas sobre lo que sentía por ella, por Ángela. No fue solo ella. Yo respondí, Ann. ¿Por qué? Siempre ha habido algo entre nosotras. Algo que negamos. Ella me miró y en ese instante vi el abismo, amor, sí, pero teñido de miedo. En Salamanca, donde las tradiciones pesan como capas de piedra en las catedrales, ser dos mujeres juntas era un acto de rebeldía. Mi madre lo sabía, admitió Ángela. Por eso me dijo que te cuidara. Sabía que Elena era temporal, pero temía que tú no volvieras. El malentendido se profundizó esa semana, cuando recibí una llamada de Boston, un ascenso en la estación, con traslado a una unidad de élite en Nueva York.
Es tu sueño, Vic, dijo mi jefe, su acento bostoniano grueso como niebla. Pero el sueño ahora parecía una cárcel. Se lo conté a Ángela durante una cena improvisada, tortilla de patatas y ensalada de tomate con mozzarella de oveja zamorana, y su rostro se ensombreció. Vete entonces. No quiero ser la cadena que te ate aquí. Sus palabras dolieron más que un golpe de hacha en una puerta en llamas. ¿Eso es lo que quieres? ¿Que me vaya como la última vez? La discusión escaló, voces alzadas en la cocina, platos chocando en el fregadero como ecos de ira. Tú trajiste a Elena, le grité. Tú la invitaste a nuestro mundo. Ella contraatacó y tú la besaste. Bajo mi techo mientras yo enterraba a mi madre. Lágrimas y reproches volaron como chispas, hasta que Ángela reveló el secreto que lo cambiaba todo. Le pedí que te sedujera. Para ver si aún me querías. Era una prueba, Vic. Una idiotez nacida del miedo. El mundo se tambaleó. ¿Ángela había manipulado a Elena para probarme? ¿La esposa era un cebo en un juego cruel de celos? Me levanté la silla cayendo con estrépito. Eres peor que ella. Al menos Elena fue honesta en su locura. Salí dando un portazo corriendo por las calles nocturnas de Salamanca, donde las farolas proyectaban sombras largas como dedos acusadores. Me refugié en la estación de bomberos, pasando la noche puliendo cascos y revisando equipo, el olor a metal y aceite calmando mi furia. Al día siguiente el alto trao estalló en la Plaza Mayor. Elena había vuelto un torbellino de equipaje y remordimientos, y la encontré allí, sentada en una terraza, escribiendo furiosamente en su portátil. No pude irme sin despedirme, dijo al verme acercarme, su voz temblorosa. Ángela me confesó todo. La prueba, el engaño. Me usó, Vic. Como a un personaje en su drama. Sus ojos verdes brillaban con rabia y dolor. Pero yo caí porque te quería de verdad. No como sustituta. La confrontación fue brutal, palabras como puñales, atrayendo miradas de los turistas que sorbían horchata bajo los arcos. Fuisteis las dos. Un complot contra mí, grité atrayendo a Ángela, que apareció como por arte de magia, alertada por un mensaje de Elena. La plaza se convirtió en escenario, nosotras tres, gritando verdades enterradas, los celos de Ángela, la obsesión de Elena, mi cobardía en Boston. La gente murmuraba, algunos grabando con móviles, y sentí la humillación como un incendio público. Basta, rugí finalmente, mi voz de bombero cortando el aire. Esto no es una novela. Es nuestra vida. Y la estamos quemando. Ángela colapsó en lágrimas, Elena se alejó sollozando hacia la calle Prior, y yo. Yo me quedé sola en el centro de la plaza, el corazón latiendo al ritmo de las campanas de la torre del reloj. Aquel momento fue el más cachetín, la ciudad entera como testigo de nuestro caos, un escándalo que alimentaría chismes en tabernas por meses. Pero en esa humillación, vi la verdad, el amor no era posesión, sino elección. Y yo había elegido mal demasiado tiempo. Regresé al piso esa noche encontrando a Ángela hecha un ovillo en el sofá, un lienzo a medio terminar a sus pies, nosotras dos, de espaldas, mirando al horizonte del Tormes. Perdóname, susurró. El miedo me convirtió en monstruo. La abracé por primera vez sin reservas, sintiendo su cuerpo encajar en el mío como una pieza perdida. Perdónanos a todas, respondí. Elena se fue al amanecer, dejando un manuscrito, nuestra historia, pero con un final abierto. El camino hacia la sanación fue arduo, terapias en un centro de la universidad, donde confesamos capas de trauma, el rechazo familiar de Ángela, mi huida de Boston, la soledad de Elena. Pero en esas sesiones, creció algo nuevo, no solo amistad, sino un amor maduro, humano, forjado en el fuego de la traición. Los meses siguientes trajeron una paz frágil, como el primer verdor tras un incendio forestal. Rechacé el ascenso en Nueva York, Boston es mi hogar, pero Salamanca es mi raíz, le dije a mi jefe por videollamada, con la catedral asomando por la ventana. En cambio, solicité un traslado temporal al Cuerpo de Bomberos de Castilla y León, quedándome en Salamanca para estar con Ángela. Ella reabrió la galería exponiendo una serie nueva, sombras entrelazadas, cuadros donde figuras femeninas emergían de la oscuridad hacia la luz, inspirados en nuestro torbellino.
La crítica lo alabó como un himno al amor queer en la España profunda, y por primera vez Ángela sonrió de verdad, sin sombras en los ojos. Nuestra relación evolucionó lentamente como el vino que fermenta en las bodegas de la región. No fue un romance de novela, nada de besos apasionados bajo la luna, sino caminatas por el río al atardecer, manos entrelazadas mientras hablábamos de sueños rotos y reconstruidos. Te llamo esposa ahora, pero en serio, me dijo una noche en el puente romano, el agua murmurando debajo como un secreto compartido. Reí, el sonido liberador. Y yo te llamo hogar, Ann. Era romántico, sí, pero humano, discusiones sobre facturas, risas por quemar la cena, y noches acurrucadas viendo procesiones en televisión, recordando a doña Carmen. Elena nos escribió desde Sevilla. Su novela se publicó, un bestseller que narraba nuestro triángulo con nombres cambiados, pero corazones reconocibles. Gracias por el fuego, decía la dedicatoria. Que arda limpio ahora. La perdonamos no como amantes, sino como supervivientes. Visité Andalucía una vez, sola, para cerrar ese capítulo, paseé por las calles de Cádiz, donde el mar Atlántico rugía como mis dudas pasadas, y quemé una carta con sus palabras en una playa al amanecer. El humo se elevó como oración, liberándome. Pero no todo fue idílico. Hubo recaídas, noches en que el pánico me despertaba, soñando con llamas que devoraban a Ángela, días en que ella pintaba con rabia, reviviendo la traición. Una vez, durante la feria de Salamanca, con sus encierros y vaquillas que corrían por las plazas como metáforas de nuestra furia pasada, discutimos de nuevo. ¿Aún piensas en ella?, acusó Ángela, mientras la multitud vitoreaba. No, respondí, pero la duda era un veneno lento. Hicimos terapia de pareja, sí, lo llamamos así, aunque en Salamanca aún sonara a escándalo, y en esas sesiones desenterramos las raíces, mi miedo al compromiso, nacido de una infancia donde mi padre, un obrero del vidrio, abandonó a mi madre por sueños americanos, el de Ángela, forjado en una fe católica que predicaba amor pero juzgaba el nuestro. El verdadero cierre llegó en Navidad, bajo la nieve inusual que cubrió Salamanca como un manto de perdón. Organizamos una cena en el piso, solo nosotras con turrones de Gijona y cordero asado, velas parpadeando como en la catedral. Allí Ángela me dio un regalo, un anillo de plata simple, con una inscripción en latín Amor vincit omnia. No es una propuesta, dijo sonriendo. Es una promesa. De que pase lo que pase, elegimos esto. Lágrimas rodaron por mis mejillas mientras lo aceptaba, y nos besamos suave, profundo, un sello en nuestra historia. Mirando atrás, aquel verano de 2025 fue el incendio que nos purificó. La traición de Elena, el engaño de Ángela, mi propia cobardía, todo forjó un amor más fuerte, más humano. No es un final de cuento, aún hay días de duda, como nubes en el cielo castellano, pero es nuestro. En Salamanca, donde las piedras guardan secretos milenarios, encontramos el nuestro, que el amor como un fuego puede destruir, pero también ilumina. Ahora, de vuelta en Boston a medias, viajo entre dos mundos, miro las fotos de la Plaza Mayor y sonrío. Soy bombero, sí, pero también esposa, amiga, amante. Y en las noches de sirenas, susurro una oración a los vientos del Tormes, gracias por las llamas que nos unieron.